Iyaro idi, Pak, mape nengka iye mate tutu ko terriki. Ternyata, Pak, maddampeng-dampeng. Pada-pada ki burane. Nah, salah siddinna itu. Macam mana mo pawiro? Ternyata itu ranewe sumber dosanya paling banyak adalah dari mana, kede makkunrai mette tu? Dari mata. Bahkan bapak tadi anda yang bilang, kaita-itai. Kadang mettong kaburane lele ka mata-mata, akhirnya katama-tama paccappurunna kateme-teme. Nah, iya bener, anu burane buaya iro. Astagfirullahaladzim. Itu matae, Pak. Bahkan ada itu biasa, "De, Ustaz, matoana ya de ufoji nu makkua tu." Doi. De umateppa, Pak, ko makkeda matoana de ufoji nu makkur. Nasaba engka yaseng Manado. Pak, Bapak, Ibu, engka yaseng Manado. Mohon maaf, jangan tersinggung orang Manado. Aga yaseng Manado, matoa mani namaega kedo. Aja, makkeda kami matoa ni, jangan sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pabbaju bolong, manre sokko bolong. Awe kodong, mapai namadodong. Bosi-bosi ya. Ya, ternyata engka pengaruhna bosi pale. Pakkulingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, semangat ni seddiro. Daun salam, daun mangga. Mantap. Yang jawab salam saya, saya doain masuk surga. Assempajaki. Insya Allah. As-salatu miftahul jannah, sempajangnge paggoncinna suruga. Insya Allah, mudah-mudahan tu pada selamat tama maneki suruga pammasena Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puang-puakku, sulessurekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhumah Hajjah Siti Puatiba bin Taiba. Nah, binti Taibah. Mamuare idi maneng ya keluargana, sining sumpulolona, mamuare ni pada engka sabbara, ikhlas tarima alisungenna almarhumah. Mudah-mudahan nasabbaraketta, insya Allah, nasellei siagegana pappideceng fole Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tentunna sining tomatoakku, puang-puakku, sulessurekku maneng, tanpa menyebut pangkat jabatan, mudah-mudahan de' nakurangi apa kelebbirekku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, meskipun kita masih dalam suasana berduka, terutama yang dirasakan oleh keluarganya, yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, de'gaga alasatta de' tasukkuruki sining engkae pappenyameng nelekki Puangnge. Termasuk iye wennie bosi-bosi, hawa-hawana macakke, tapi engka mutokki mappoji-poji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Olehnya itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya saya mengajak bersolawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, idi manenna ye matti lolongeng syafaatna. Nasaba makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iya, insya Allah engkani tu lolongeng syafaatku. Makkutoparo alena almarhumah, apalagi purai napassukku agama sellenna, nenreke waramparanna untuk beribadah haji. Tentunna pura toni lo siare kuburu'na Nabitta, mabbere selleng massalawa ko Nabitta. Insya Allah mudah-mudahan lolongeng tu syafaat dan mudah-mudahan ipasiruntu toni sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah calon mati. Cocok ini? Bapak Ibu jamaah calon mati. Mengaku menemuki roh. Makkeda calon mati ki. Calon mayat. Ya, cocok muto. Kita semua adalah calon mati. De'to ga maprotes. Nggak ada. Namanya calon itu saya lihat di mana-mana mau semua terpilih. Contoh, calon bupati melo ladde tu ko mancaji bupati. Calon anggota DPR melo ladde tu ko mancaji dewangi. Tapi kalau calon mati melo ladde manenni ga? Hah? De'pa. Berarti engka muto pale calon, de' tu namelo langsung tappile. Calon aga ro? Ah, macca maneng. Jadi semua kita calon mati. Sesuai firman Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkinyawai narasakang maneng yasengnge amateng. Tentu kita semuanya adalah bernyawa. Makkinyawa manekki ye pabbu'e. Atau engka de'na makkinyawa? Makkinyawa maneng moki ga tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Narekko makkinyawaki berarti kita akan mati. Syaratnya mati adalah bernyawa. Sementara kita semua bernyawa. Berarti kenroki melo lao, kega-kegaki monro, pasti lolongi yasengnge amatengeng. Aina ma kunta. Di mana pun kita berada. Kenroki melo monro pabbu. Pasti engka yudrikumul maut, pasti engka amatengengnge poleki. Namuto makkali cobbuki ri tombo paling battoe, namo kegaki lo lao. Meloki salai ye lino. Pasti engka amatengengnge poleki. Yudrikumul maut. Makanya ri lalenna ye wettue, coba gare taparessa-ressa aletae. Alhamdulillah, sukkuruki maraja nasaba iye essoe merupakan tahun baru Masehi. Bettuanna labe siro sitaung umuru'ta. 2025 kita sudah tinggalkan. Tapi paressa-ressa aleta. Makkeda agaro gau-gau maja purai tapigau tahun 2025. Dan sekarang 2026, perbaiki. Aja' na yulangi iyaro ja'e wettutta 2025, sarekkuammengngi ipakessingenni aleta makkokkoe, nasaba kenroki melo monro pasti engka tu amatengnge poleki. Dan kita juga tidak tahu kapan kita akan kembali kepada Allah. Degaga missengngi. Sangadinna torimase ri Puang Allahu Ta'ala. Torimase lagi ri Puang Allah Ta'ala belum tentu nulle pannessa-nessai. Makkeda makko matu e, esso makko matu e, naulele ri pammasena Puang. Biasa mi laccu-laccu ada mi nafodangngi wijanna yaregga keluargana. Makkedami tu ai de'na umetta tu na. Paling bahasa-bahasa makkomi tu. Tapi tentu kita semuanya, Bapak Ibu, narekko issenni aleta iye, bahwa kita semua adalah calon mati, maka to fadangka maneng passadia aleta. To fadangka maneng na makkokkoe fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Makkabettangenni mappigau deceng. Nasaba de irissengi makkeda magamoro umuru'ta matu. Makanya hari ini Bapak Ibu juga termasuk kita sudah berada di bulan Rajab. Iyaro uleng Rajab termasuk Arba'atul Hurum. Termasuk i empat bulan yang mulia, salah satunya adalah bulan Rajab. Nangkani iyatu Bapak Ibu, ternyata umuru'e sibawa ajjalengnge beda. Beda. Narekko ajjalengnge iyatu anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, tapi de'na nulle pamunduru. La yastakhirun wa la yastaqdimun. Naseng Puang Allah Ta'ala, de' nulle pamunduru, de' nulle pamaju. Tapi narekko umuru'e iyatu mancajiwi ketentuan Allah, tapi wedding mopa le rubah. Makanya engka yaseng beriman kepada qada dan qadar. Qada, ketentuan Allah masih bisa dirubah. Tapi kalau qadar, qadarullah, ketentuan Allah, de'na nulle rubah. Termasuk ni ajjalengnge. Tapi umuru'e wedding mufa. Salah siddinna carana yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tama'na uleng Rajja, naparingerrangekki tu Nabitta makkeda, aja tellupai baca doana. Aga doana? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, abbarakkaki ka iye uleng Rajja, makkutopa uleng Sya'ban, mamuarei insya Allah malampe sungekki nailolongeng uleng Ramalang. Insya Allah. Amin. Jadi baca doanya ini. Nasaba iyaro umure wedding ilurubah dengan cara berdoa kepada Allah. Illo doaki. Sarekkuammengngi insya Allah tarima perdoangetta Puang Allah Ta'ala, naweddingngi namasei malampe tongeng umurutta. Pada almarhumah ye termasuk to malampe umuru'na. 74 tahun. Alhamdulillah. Malliwenni pole haddese'na Nabitta. Ko haddese'na Nabitta, siagami nampau Nabitta. A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Antara 60 nami na 70 pae. Ini Nabi menyampaikan kepada kita semuanya. Kalau almarhumah lebih daripada 70, berarti megani bonusna pammasena. Mudah-mudahan idi malampe sunge toki madisi-disi mabbarakka tu tongetta. Amin. Jadi ko millo doaki malampe sunge, aja tellupai millau adisingeng to. Jangan sampai malampe sungetta na malasaki. Yang ketiga, ko mallo doaki malampe sunge, aja tellupai millau abbarakkakeng atuo-tuongetta. Mega tau malampe sunge madising, tapi lao mutoi mappabbitte manu, lao mutoi boto, lao mutoi minum-minum, lao mutoi bermaksiat, berarti de namabbarakka atuo-tuongenna. Jadi tillau ye tellue. Malampe sunge, madising, mabbarakka atuo-tuongetta. Insya Allah. Nah, tentu ketika kita merubah ini, bacalah doa ini terus. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Baca. Sampai nanti masuk Ramadan, akoni tu matu si. Karena waktunya di situ mustajabun. Di bulan Ramadan, doa diterima. Illo doaki si. Mamuare Fuang. Tennapodo idapi silong Ramalang paimeng. Supaya tuli engka iyaro, yello ri Fuangnge nangka toni matu neleng alampekeng sunge iyarega umurutta, insya Allah. Amin. Jadi, umur bisa dirubah, yang tidak bisa dirubah adalah ajal. Sebenarnya mega iyatu wedding palampeki umurutta. Selain doa, termasuk wedding to silaturahim. Nabitta tu rilepawi, makkeda haddese'na, nigi-nigi tau maelo ipalampeki umuru'na, ipamegai pasempoi dalle'na, falyasil rahimahu, pakessingi assisumpung lolota. Pakessingi silaturahimta, padani idi manengnge. Tuli pada engka maneng sipaddagaraga, siolong-polong, mappakasabbara lao ri keluargana almarhumah. Ini bentuk silaturahim, insya Allah, Nabitta pawi. Bahkan masempo dalleki namalampe sungeki, insya Allah. Amin. Termasuk terbukti, Bapak Ibu, narekko engka tau mega bombe'na, makurang pappidalle'na iyatu. Makurang. Mappalekkoki idi bali bolana, misalkan to, tiba-tiba nelau nobi manenni ero, lo maiki manre. Palekko ko bolae, tapi engka iyaro bali bolana siddie, wuh, nabombe laddai. Akhirnya masiri-siri lao, de nananre palekko. Berarti alenami mabbiangi pappidalle. Labe lo umrah bali bolana, ibagengenni parpu cilla bali bolae, tapi nappa nisseng, bombeku ladde iyaro. De naga tawata cilla. De naga tawata parfum, de naga tawata bilang-pilang. Itu terbukti ternyata ikurangi pappidaleta narekko ipettu assisumpulolota. Tapi ko makessing assisumpuloloe, alhamdulillah. Maega iyatu pappidalle, nangngerakki tu bali bolata, aja mallupai anu elettoi. Begitu. Jadi ternyata itu kuncinya mau panjang umur, salah siddinna yaronnae selain doa, apalagi bersilaturahim. Aja ga nengka sisala-sala, aja ga nengka sibombe-bombe, tapi tu padang kamana siama-ama. Insya Allah. Yang ketiga, bagaimana caranya? Termasuk Nabitta sippawe. Narekko meloki malampe umuru, ternyata inna sadaqah tutawwilul umrah, wedding napalampeki umurutta narekko magalaki massidekka. Assidekkaki. Ternyata ye maneng ro wedding mappalampe umuru. Nah, di sinilah Bapak Ibu, ketika kita sudah berdoa, ketika kita sudah memperbaiki hubungan silaturahim, dan ketika kita sudah bersedekah, baru kita kembali tawakal kepada Allah. Maka daga maki engka iyaro fura napau ustaz sitellu, ufigau maneng moi, tapi ternyata maponco sunga. Kembali lagi, ketentuan ajal itu kembali adalah Puang Allah Ta'ala maneng mappattentu. Tapi kita berusaha, berdoa, dan bertawakal kepada Allah. Apa sanreki lo ri Fuangnge. Mudah-mudahan insya Allah to malampe sunga maneng. Amin ya rabbal alamin. Tapi ini Bapak Ibu, engka siddi amalangnge. Wedding tamalkang. Saya dapatkan langsung dari Kiai Haji Mahyuddin. Wettukku dikontrak ceramah Ramadan di Masjid Aswaja. Ini Kiai Haji Mahyuddin termasuk anak murid dari gurutta Imam Malpeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Iyaro umuru'na, Pak, 100 taung, kurang lebih 100 tahun baru meninggal dunia. Wettukku pertama-tama siruntu, iyatu kanja'na kuwisseng engka ulama ku kampongnge, Pak, loki maddeppe. Loka makkutana, tabe annang guru. Aga ro amalanna, na sampai sekarang magalaki lo mabbere jama na matuani. Siagani umuru'ta makkukke, kurang lebih sudah 100 tahun. Iyaro wettue makkutana, aga ro amalatta? Naseyemiro na naseng ubaca. Makkeda setiap puraka massempajang ubacani naseng laqad ja'akum. Nah, mega ni, mega to ye macceramangnge. Mega to reke pagguruke iya gaga. Nasaba ternyata memang luar biasa. Termasuk saya buktikan ini. Almarhum ini Kiai Haji Mahyuddin ternyata kurang lebih 100 tahun baru meninggal dunia. Pura massempajang nabaca. Deto napodanga makkeda kisiagi baca. Tapi baca itu, Pak Bu, laqad ja'akum surah At-Taubah dua ayat terakhir. Puraki massempajang tudang-tudangi, namo de namaega tabacangengi, namo wekka tellu. Meloki pettambai wekka pitu, makessippa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Baca ini, Pak Boy, sappai surah At-Taubah. Surah Taubah itu di dua ayat terakhir. Kalau de tapalai, bukai kuratta nappa tabaca. Insya Allah, ini satu amalan dan ternyata luar biasa betul itu namanya Kiai Haji Mahyuddin, hampir 100 tahun umurnya baru meninggal dunia. Bahkan waktunya sakaratul maut, karena saya diundang lagi tahun berikutnya, saya sendiri yang talqin ki. Saya sendiri yang talqin beliau. Ternyata subhanallah, tori masih metto ketika saya bacakan di telinganya surah Al-Fajr, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Baru saya talqin, "La ilaha illallah," mitti we matanna. Subhanallah, hari Jumat beliau meninggal, bulan Ramadan, bulan suci Ramadan, tori masih metto ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, ero sebelum mattalkingi Bapak Ibu, bacakan dulu surah Al-Fajr ayat 27 sampai ayat 30, sampai terakhir di telinga kanannya, baru kita talqin. Tapi kalau kita talqin, aja na namappadaki mattahlele. Mega tau mattalqin pada ko mattahlele. Biasa napassa kasi to madangnge. Engkalinga. Talinga kua. Bacai, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Bacai, "La ilaha illallah Muhammad." To madangi passa. Pelan-pelan, namanya talqin menuntun. La ilaha illallah. Appisoki jolo. Narekko purani iyaro nulangi, perasatta rekeng to. Nulle purani nulangi ro, maddeppeki sibici. Itu namanya talqin. Mega to mattalqin tapi buaina baca repe. Apalagi orang Madang itu, Pak, Bu, ternyata masussa itu. Banyak ujian dan cobaannya. Makanya bacakan dulu surah Al-Fajr supaya hatinya tenang, jiwanya tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang. Ya, irji'i, lisuno. Nasaba Puang Allah Ta'ala. Nasaba appamasena nennia rimaseko ri Puang Allah Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nekia mudah-mudahan termasuk golongan hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita nanti insya Allah termasuk jiwa-jiwa yang tenang kembali kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin terakhir atau lanjut ini? Oh, baru-baru pale di. Nah, termasuk Bapak Ibu tabe. Ri lalenna yasengnge amatengeng, tentu engka kutu arasse babuai. Terutama lo ri anak-anakna wijanna. Siaga na anak-anakna ro, Fung? Tujuh orang. Masso manenni di? Alhamdulillah, sudah semua berkeluarga. Berarti kalau tujuh anaknya, berapa menantunya? Oh, tujuh juga. Oh iya, alhamdulillah. De' maga maddobolo tu pale. Oh, appona 21. Subhanallah. Mawija to. Alhamdulillah. Ya, saya itu Bapak Ibu biar hujan berkeringat tongka. Jamaki kipas, jami kipas. Cukup ada tisu. Iya. Nah, tabe, saya lanjut Bapak Ibu. Ternyata engka rasse babuai meskipun sudah meninggal orang tuata. Tapi upasengi Bapak Ibu tabe, engka wedding mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Engka dua sayap kehidupan yang harus kita terapkan dalam kehidupan kita ini. Aga yaseng sayap, kalau kita kepakkan, aga senna ipallebba iyaro sayape, seimbang kehidupan. Balance, naseng bahasa anunna tauwe bengkele-bengkele ko melo yanu toe. Ya, balancing ya. Supaya seimbang ban kanan kirinya itu. Makumutere atuo-tuongengnge supaya seimbang. Selalu kita merasakan kebahagiaan, maka engka iye duae wedding mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Aga iyero, iye duae Pak Bu e, de' mana maladde, de' mana masussa, na maladde masussa narekko meloki pigaui. Aga iyero duae, asukkurukeng nennia asabbarakeng. Dua iye. Mapa iye wale upalebbangeng ri jamaah e. Makkeda engka iye dua mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Supaya seimbangi atuo-tuongetta. De' namaega dareketa, insya Allah narekko tapake iye, Pak Bu, selalu bahagia perasaan. Dalle, cedde, maega, malasaki, mapaki, dan lain sebagainya. Tuli manyameng kininnawaki. Nasaba tengka iye tapake duae. Asukkurukeng nennia asabbarakeng. Nulle engka makkutana, maga jero yasengnge sukkuru? Yasengnge sukkuru, Bapak Ibu, engkani iyaro tarimai anu engkae nalekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko meloki mancaji ata sukkuru, aja natuli fikkiriki anu cedde'e, tallupai pappenyameng mega nalekki Puangnge. Iyatu mega idi dareketa nasaba anu cedde'e mi tuli fikkiriki, yallupai pappenyameng mega nalekki Puangnge. Contoh, nulle tomatoa malebbiku maneng, biasa maneng moki kapang massemme-semme di, makelu-kelu, magerring. Ibu, biasa ki masemmeng? Biasa. Maddareke ki atau de', sukkuru ki atau bagaimana? Maddareke. Engkalinga maneng ni ro, Pak? Idi, Pak, biasa moki ro massemme-semme to? Biasa, alhamdulillah. Makkomoro ko masemmeki, makkeda alhamdulillah. Fodona. Maddareke. Coba gare fikkiriki, Pak. Coba pikkiriki, Bu. Wettutta malasa, siminggu narekeng aja nametta. Pikkiriki gare, siagani umurutta makkukkue. Bilangngi makkukkue, umurutta iye nalekki Puang misalkan 60 tahun. Bilangngi iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala nalekki. Adisingeng sibawa lasae, Tabila-bilangi gare. Kira-kira tegero mega nilekki, Pak Bu? Adisingeng to? Tapi mape pale dega mappikkiri makkoro. Langsung mi iyaro lasai pikkiriki. Justru ko malasaki, engka hikmana iyatu. Nappa makkedani tuwe, soli'na pale iyasengnge adisingeng. Contoh, mapaddi sitta. Namo maga kanja'na eno namanisse de tulle manre. Aga nasengngi tauwe kue? Ha? Ya, ina tu. Nona manis waseng. Ya, sama ji. Yang jelas beppa macenning, ah. Nah, ternyata di situ, Pak Bu. Kalau sakit gigi baru kita terasa. Ternyata, we, Puang Allah Ta'ala nappai pappenyameng isi nalennyeki, nappa mapaddi, de siseng na yulle manre sikaporoe. Nappaki tu sadar. Jadi itu hikmah kalau kita sakit. Nappaki makkeda, we, soli'na ji yasengnge pappenyameng adisingeng nelekki Puang. Jadi begitulah bentuk caranya bersyukur. Aja pikkiriki anu cedde. Yallupai anu megae. Contoh lagi, Pak Bu, tabe. Idi ye manengnge atau idi ye pengusaha ki, agi-agi jamatta. Aga paling mega jamanna to koe? Maggalung. Oke. Saya ambil contoh idi paggalungnge, Pak. Iyaro idi paggalungnge, narekko misalkan nanre balao galutta yarega aseta. Biasa ga, Pak? Biasa, Pak? Iya. Narekko nanre balao, aja na iyaro tuli nanre balao ipikkiriki. Yapi di mega metto makkoro tuli maddareke nasaba tuli iyaro nanre balao napikkiriki. Siaga are iyaro pabu galunna, de muto nanre balao. Bahkan iyaro nanre balao wedding mupa yala. Mega mupa wedding itimbang. Pikkiriki gare. Atau keanggaplah misalkan, tapi nauzubillah, gagal panengi misalkan iye taungnge. Atau musim ini gagal panen. Aja ipikkiriki iyaro gagal panetta. Pikkiriki aleta, Pak. Siagani ettata maggalung. Mappulo toni kapang maggalung. Wassele galung mo ipake bangungi bolae. Betul tidak, Pak? Wassele galung mo ipake melli kendaraan. Wassele galung mo apa ipake passikola anakta. Tapi gara-gara sisemmi gagal, yallupai he, furengke pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mega darekewe. Padahal idi na to sukkuru ladde. Contoh di pengusaha atau di pabbalue, pangellitta misalkan ye siddi mi essoe. Aja ni siddi pikkiriki, iyaro pura labe nelekki Puangnge. Maega tu. Cuman terkadang de yulle bilang maneng iyaro, narekko nappa engka cedde mua masalah-salah, tuli masalah mi pikkiriki, yallupai engkai manyameng pura nelekki Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mega tau de namaraja sukkuru nasaba napikkiriki lengngi iyaro kegagalanna. Napikkiriki lengngi iyaro nu cedde, nallupai anu mega nelekki Puang Allah Ta'ala. Ibu, Bapak, welekki siakkalibarakengngi, welekki contoh. Saya mau bertanya kepada Bapak Ibu, tapi jawab dengan jujur. Misal ya, misal, melliki motoro baru, iparkirni kue, ya bolata, engka anakta beccu mopa de'pa ga paissengenna kasi, de'pa naballe ge. Engka paku nala, nite rupa kue, nala rupa kue, nacore-core ero kapna motorota, Pak Bu. Saya mau tanya ini, motoro baru ya, Ibu? Saya mau tanya Ibu, Ibu. Kira-kira tegeta nennengeng, motorota atau anakta? Eh? Anak dan motor? Hai, pilihannya hanya satu, Ibu. Anak atau motor? Eh? Bapak-bapak pale, Bapak. Agatta tapile idi, anakta atau motorota? Motoroe. Ya. Anga bapak-bapak motoroe, ibu-ibu dua, dua rupa jawabanna. Engka makkeda motoroe, engka anak, bahkan engka makkeda dua-duana. Tapi jujur, Ibu, kira-kira tegai sebenarna tasayang, kegai, motorota atau anakta? Motoro baru, baru masuk pole dealer e. Motor muto? Ah, macca ya, Ibu e. Jadi yang jawab tadi bilang anak, maddampe-dampenga. Biasa tu anakta makkareppa penne. Luar biasa ceta. Ih, kegi mutaro mata mana kamu le reppa iya gaga iye. Ih, anak-anak tuh ngepe. Apalagi motor baru, baru keluar dari dealer. Nacore-core, fodona langsung natetti limanna. Bettak tongana, sinjokna tongana nai. Dega. Icalla nanae. Engkaga mappikkiri ri seseta makkeda, "Fuang, sukkuru kami te anakku beccu mofi namaccani maggambara." Toh? Cuman salana okkoi motoroe maggambara. Degana mappikkiri makkotu. Makkeda mafai degaga. Makanya iyanaro makkura sukkuruki, nasaba ifikkiriki mi tuli iyaro taccore, yallupai makkeda kapta otorota namadisi maneng mui lengnge, mega mui kasi madisi, mega mui de nacore daripada nacore. Betul? Tapi mape be nappaliuni ceta. Dega mappikkiri makkeda, "Fuang, untung passalame de natoddoi paku anakku, reppa paku-kupaku e, kasi itena, apa, itoddoi anakku kupaku e. Reppa patu kasi narekko reppai pennewe nanalejja iyaro reppa kacae." Dega mappikkiri makkoro. Appiciri mi nanae. Iyemi tu ko anak maccappi lo core-core, iyo, namo anakku barasa to. Iye, tapi anak-anak beccu mo pada paga paissengenna, Pak. Perlu mo pe bimbing. Maka begitulah caranya untuk mensyukuri nikmatnya Allah. Aja na tuli siddi kajajiang. Jallufe manyamengnge. Termasuk Bapak Ibu, saya pernah mengalami nih. Engka sewa wettu yero mangotoka lewat pertigaan. Engka anak kallolo bonceng tiga. Malassi mammotor di dalam motoruna, nalappo toko, Pak. Kapne munri, Pak, keppo benreng. Iyaro fikkiriki wettue, meloka samicai. Tapi wale ri aleku, makkeda iya je maccaramangngi. Toh? Ya, wala to ri aleku reke toh. Jadi tantangan to to ri di ustaz ko engka furi fau. Pamasessaki tu ko idi fai nadifi gawi. Toh? Masessaki. Termasuk iyaro wala ri aleku. Weh, iya maccaramang. Usappuru ni aroku falenga sabbarakeng. Nappa walani ri aleku si. Oh Fuang, iya naje sitongenna to sukkuru ladde. Mapai, nasaba otoku moi leppo, nakkeppo iyaro benre munri. Magani Fuang, narekko iya naleppo iyaro pammotore, nakkeppo sarreku. Toh? Lebbi moi oto e keppo daripada idi keppo. Betul, Ibu? Makanya sukkuruki nasaba otoe mi keppo, tania tu idi keppo. Alhamdulillah. Sama Bapak Ibu, kalau kita mau pikir ya, nulle biasa manekki je kapang millo doang ri Fuangnge, makkeda, "Fuang, elengnga pappidalle ta maega na mabbarakka." Biasaki millo pappidalle ri Fuangnge? Tiap hari. Ah, coba jujur miro. Idi, Pak, tiap hari to ga? Alhamdulillah. Tapi terkadang yang kita pikirkan itu, yasengnge dalle, yapa yaseng dalle narekko nappa engka dalle, doi mega, wassele galungnge madianu maga dan lain sebagainya. Ipa yaseng dalle ko engka biasa dui-dui mattekke yolota. Tapi engkaga ri seseta mappikkiri makkoe. Wettutta millau pappidalle ri Fuangnge. Anggaplah makkeda millauki dui ku Fuangnge 1 miliar. Sama dengan yang di tawaf, waktu tawaf di Baitullah itu, ada video yang viral. Aga nillau, ya Allah, fulus, fulus, ya Allah, fulus, fulus. Tawaf, ya miro nillau, fulus, fulus. Oh, Fuang, elengka duimu, elengka duimu. Contoh lah misal ya, millauki pappidalle berupa uang. De natarima Puang Allah Ta'ala perlodongetta, jangan langsung kecewa. Allah menunda ataukah Allah menggantikan sesuai dengan kebutuhanta. Coba nih ya, loki Juppandang, lisuki lo Penrang salama. Itu yang kita butuhkan adalah asalamakeng lo lisu, betul? Yang lain tidak terlalu kita butuhkan. Persoalan bekal gampang mi. Tapi yaro ibutuhkan adalah asalamaketta lo Juppandang, lisuki ri kampongnge salama to. Betul? Iyenaro, Pak, Bu, nulle puraki millau dui 1 miliar ri Fuangnge pappidalle, tapi naselle Puang Allah Ta'ala nasaba asalamaketta, iye yapparelluang, eloki lo Juppandang lisu ri bolata pemeng salama, iyaro yapparelluang asalamakeng. Pikkiriki gare. Di antara saudara-saudara kita berangkat ke Makassar, lo Juppandang, nappa kecelakaan. Masolang yotoe yongkosori maddatu juta. Narekko wedding mopa yalotona. Saya, Bapak Ibu, pernah takziah daerah Karangan Barat, dua bersaudara meninggal, bahkan yang satunya botting paru. Malolo mofa. Coba nih. Ternyata kasih kecelakaan. Narekko iyaro yillau dui 1 triliun melo ipalisu nyawae. De nulle lisu, Pak, Bu. Berarti iyaro masuli pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Jadi narokko puraki millau pappidale de nelekki Puangnge langsung essoe, nulle engka kebutuhan laitta nelekki Puangnge. Tidak sesuai dengan apa yang kita sesuai apa cita-citakan, tidak sesuai dengan apa yang kita minta, tapi Allah melihat sesuai kebutuhanta maneng. Oh, nabutuhkan yanu makkue. Depa nabutuh ko ilengngi duit 1 triliun, jangan sampai sombongi matu. Jangan sampai matu makkue-makkue. Akhirnya Allah menunda dulu, menggantikan yang lebih baik sesuai dengan kebutuhanta. Jadi jangan ki langsung kecewa, jangan langsung berprasangka buruk sama Allah. Ibu, Bapak, jadi makkoro, Pak. Termasuk ye di ye wennie, nulle engka maneng HP-ta. Bahkan HP makkokkoe, Pak, Bu, majjuta maneng nilinna. Engka bahkan mappulo juta. Yang sekarang ini lagi viral saya lihat, weh, luar biasa. iPhone 17 Pro Max semua lagi itu. Ya, yang viral-viral. Tapi bagaimana mahalnya HP-ta? Narekko mattelpokki ri keluargata ri saliwenna wanua Penrang, misalkan HP-ta na, HP mappulo juta. Itelpongi keluargata ri saliweng wanua Penrang, napole iye dacculitta banta mataru. Kira-kira magani? Yullega mengkalinga iyaro keluargata iyewe sibali mattelepon? De taulle to? Nasaba daccule masala-sala parengkalingai. Jadi jangan sombong. Baru HP mahal na sombong ladde, de nafaja pita kamerana, santai maki besti. Toh? Iya. Karena kalau Allah mengangkat ini, Pak, Bu, nalanynyaki ye parengkalingata, fodona. Atau kayak mata yang diambil nikmatnya Allah, penglihatanta, fodona, de yulle mite tau video call ki, betul? Namu masoli HP-ta. Jadi itulah nikmatnya Allah begitu banyak. Namu maga carata bilangi, de yulle bilangi. Sekarang Bapak Ibu ada AI, artificial intelligence. Kecerdasan buatan, ChatGPT, Gemini, dan lain sebagainya itu. Coba kita lihat, sekarang canggih teknologi, ipattame otona, apa, fotona Pak Gapur misalkan, pasir, pancajiwi malolo femeng, mancaji malolo. Nasa malolo memeng sah. Ha? Jadi, Pak, Pak Haji Ripi nappa ipattame fotona, pasibawa jolo sisibawa keluargana. Bo, muncul maneng kuro. Yang penting takiringi fotona maneng keluargana. Sireppe-reppe maneng kuro. Canggih makkekkegae. Tapi secanggih-canggihna gaga makkekkoe, coba gare podangi yero AI, podangi yero Google, podangi yero ChatGPT makkeda, "Coba hitungkan sudah berapa nikmatnya Allah diberikan kepada saya." Degaga jawabanna itu. Paling makkedami, "Banyak sekali nikmatnya." Kalau bilang ki, "Coba sebut berapa angka nominalnya," de nulle sebui. Saking banyaknya nikmatnya Allah. Nappe paringkalingae, nappe matae, subhanallah. Jadi jangan sombong. Sukkuruki sineng kene lekki, Fang. Insya Allah kita akan pasti merasakan kebahagiaan. Termasuk nih tabe Bapak Ibu, saya mau kaitkan dengan kematiannya almarhumah. Pitu anakna, 21 appona. Narekko pikkiriki garena, apalagi anakna battoa manenni. Makkiapponi almarhumah. Iyaro idi ana'e gare, coba pikkiriki. Makkeda, maganiro kira-kira narekko iyaro indo'ta mate nabeccu maneng mopaki. Maladdepi tu marassa babua. Idi na tu sukkuru ladde, nasaba berkeluarga manenni, napalleri pammasena Puang Allah Ta'ala tu matuatta. Maega tau Bapak Ibu beccu mopi na mate indo ambo'na. Termasuk Nabitta. Baru 2 bulan dikandung oleh ibundanya, tuwuffiya bil Madinatil Munawwar abuhu Abdullah. Mate kasi ambo'na ku Madinah. Baru beberapa bulan dikandung. Baru 6 tahun lagi anak-anak beranjak jadi anak-anak, mate si indo'na. Jadi itu Bapak Ibu, sukkuruki nasaba idi iyanae, alhamdulillah, tu maneng mopi pitu masselessureng madising-dising. Iye to matuatta ikhlaskan nasaba engkani tue, magani sekiranya narekko beccu mopaki nalai Puang Allah Ta'ala indo ambo'ta. Tentu kita akan merasakan kesedihan. Maka di sinilah dilanjut adalah kesabaran. Yang kedua adalah asabbarakeng. Pekkogi yasengnge sabbara? Yasengnge sabbara, Bapak Ibu, aja natuli pikkiriki tosi iyaro kajajiang essoe, yallupai makkeda, setiap kejadian pasti Allah menggantikan yang lebih baik. Pasti engka hikmana, pasti engka matu pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala. Jadi itulah sabar. Kebijaksanaan menunggu yang terbaik sambil menerima apa yang sudah terjadi. Iye makkekkuwe amatengengnge, tarimani, tapi sabbaraki, tarimai, engka tu matu pappideceng nelekki Puangnge. Jangan terlalu larut dalam kesedihan. Itulah sabar. Nah, iyaro asabbarakengnge Bapak Ibu, narekko engkaki pada sabbara, mannessa tu. Ya apalah bahkan. Aga tuli iyaro ipauko engka tu sabbara nappa engka makkeda, "Innallaha ma'as sabirin." Ya apalah iya, ya. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang sabar. Dan Allah itu tidak menguji hambanya, pasti sesuai itu dengan kemampuannya. Sesuai. Allah menguji kita ini anak-anaknya, cucunya, karena sudah mampu maki. Yulleni tiu ya gagai. Pada nyonna lo podangi, magani narekko beccu mofaki, masih dalam ayunan, meninggal orang tuata. Berarti de tile tiwi. Makanya Allah Ta'ala menunda kematiannya almarhum. Taro jolo. Nasaba ko misalkan beccu mofi, tidak mampu dia. Sementara Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha." Allah itu, Pak, tidak membebani hambanya, kecuali kita bisa memikulnya beban itu. Pada toni idi ye keluargana, anakna, apona. Allah sudah melihat dan cocok metto maki diuji. Nalani tu matuatta. Bahkan pada umur 74 tahun, termasuk Pak Bu, idi na to sukkuru ladde, nasaba matua moi kasi indo'ta napallele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi semuanya alhamdulillah. Begitu. Bahkan Bapak Ibu, ko meloki simmita ya, ko loki simmita yasengnge asabbarakeng. Aja natuli iyaro aleta inakenna paccoba panguji. Coba ita tau iyaro dukana tauwe. Ita tau iyaro musibah yang menimpa saudara-saudara kita yang lain. Contoh, idi ye mate indo'ta, umur 74 tahun, sukkuruki. Iyaro na wasengngero mate kecelakaan, dua masselessureng mate, botting paru siddie. Bahkan wettuku mattaksiah engka mopi tenda makkuanna. Tenda botting mopa ripake si mattaksiah. Bayangkan. Pikirkan gare dukanya orang di sana. Tegai maladde. Idi ga maladde atau koro maladde? Maladde pi koro nasaba langsung dua kasi wijanna yala. Malolo mopa botting paru pi. Coba bayangkan. Tapi idi ye biasa, iyaro wettuku mattaksiah fodassi. Pikiriki gare dukana si sulessurutta ko Sumatera dan Aceh. Idi dua mi anakta nala. Idi indo'ta mi nala Puangnge. Tapi okkoro Pak Bu, siddi keluarga aja na makkeda siddi keluarga, siddi kampung nala Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai sekarang sudah 1000 lebih korban jiwa yang meninggal dunia. Bayangkan ki. Maladde pi dukana koro. Dan Allah menguji itu sesuai kemampuan. Nite Puang Allah Ta'ala ko Sumatera, ko Aceh. De na malere teppe'na tau ekkoro. Lennye'ni bolae, selesai banjirie, napallebba sejadanna ri tanah yang pernah banjir itu, nappa massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Banyak itu video-videonya. Katanya di sana, orang di sini hilang hartanya, tapi keimanannya tidak pernah hilang. Engka mute sujud mangolo ri olona Puangnge, meskipun waramparang, keluarga ada yang banyak meninggal, tapi teppe de na malere, tuli engka mute sujud ri Puang Allah Ta'ala. Sesuai kemampuannya. Saudara-saudara kita di Palestina, kenapa diuji sampai sekarang? Nite Puang Allah Ta'ala asabbarakenna to Palestina. Esso-esso tembakan, bom dan lain sebagainya. Tapi yapo idi misalkan to Penrangnge, aja na tana sijakka mi na mammessu maneng bangku lampe, melo manenni murus, melo manenni sigaja maga dan lain sebagainya. Coba nih, dega na makkua. Coba, artinya apa? Buktinya kita ini makurang sabbaraki, akhirnya coba gare ko tabayangkan aleta. Narekko Puang Allah Ta'ala nujiki pada ku Palestina, nulle tasalaini Penrang, nulle sappani kampong laingnge. Kira-kira makkoro kapang di? De toga? Alhamdulillah. Mudah-mudahan de to. Ya, tapi jarang, Pak, Bu. Nappa lagi gempa-gempa cedde, nappa nam info tawi makkeda melo engka tsunami, wuh, engka na menre bulu, engka na loke ga. Toh? Ah, iya. Iya, engka tu biasa viral tu. Weh, subhanallah. Micawa bamma ya ku Pare-Pare. Kada ita manenni. Iya, makkedai, daripada Ustaz. Weh, bosin itu. Lanjut ga, iya. Antai pajaini ceramah. Narapini dua je. Lanjut. Oke. Jadi ko mabbosi-bosi ki de, taro toni. Pak idemo makkeda lanjut. Nah, selanjutnya, memessa yasengnge sukkuruka sabbarakeng. Makkeda Ustaz, ulle sukkuru, ulle sabbara. Tapi marilaleng Ustaz, tuli engka mutokka je tuli sedih, tuli engka mutokka terri. Iyaro yasengnge pakko amatengengngi narekko terriki de namarigaga. Yang dilarang dalam agama itu adalah meratapi. Aga yaseng meratapi, meraung-raung cakkalupa. Memang ada hadisnya Nabi, tangisan keluarga dapat menyiksa orang matinya. Tapi tangisan yang dimaksud bukan meratapi. Terriki, terriki. Nabitta, Bapak Ibu, meninggal orang yang dicintai, Nabi juga bersedih. Terutama ketika meninggal anaknya yang bernama Ibrahim. Anak bungsunya Nabi meninggal, Nabitta terri muto, mitti muto e matae. Bahkan ditegur, ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis?" Namisseng tu. Tapi Nabi juga manusia biasa. Jadi narekko terriki de namarigaga, Bapak Ibu, yang penting aja nakatimu-timu, nakafafau tauwe. Nasaba mega tu tauwe terri, tapi sembarang nafuada. Eh, Fuang, maaf, muala lakkekku, Fuang, malolo mofa, Fuang. Engka mo bali bolaku 100 ni to cenneru muala, Fuang. Astagfirullah gare. Ai, maksudnya, iyanaro yaseng kafafau, katimu-timu. Jadi ko terriki aja na sembarang fuada. Terri bawani. Tapi engka tau, eh, Fuang, de muadele, Fuang. Magi manu, Fuang. Eh, iyaro yaseng meratapi. Terri bawani, tapi aja na sembarang, mattudu-tudu ni magani. Itu yang dilarang dalam agama. Silahkan kita menangis. Cuman tabe, Pak, Bu, saya percepat sedikit nih sebelum hujan deras ya. Ya. Cuman maladdemi perbedaanna tu uranewe terri siba makkunraie. Bapak, dodoni sedding te. Bapak, alhamdulillah. Iyaro idi, Pak, narekko terriki, Pak, beda siba makkunrai. Iya ko uranewe terri tu paling mega iyatu natutu matanna makkue. Fuang, mate tongeng beneku, Fuang. De ungetta mabbene si bene. Ya, ndak semua, Pak, ya. Tapi sebagian besar laki-laki tuh kalau menangis, mata yang diusap, ditutup begini. Ya, biasa saya perhatikan. Bahkan diri saya, Pak, terkadang respect itu kalau terriki. Ya, begini. Tapi kalau perempuan, narekko makkunrai beda tuh. Tania tosi matanna natutu, aganna natutu, sumpanna timunna natutu makko. Putri. Micawaki lagi tu na timutta tatutu e. Iya, apalagi ko terriwi. Ternyata, Pak, Bu, engka filosofinna, engka maknana manengi. Engka bettuanna. Uranewe jolo, pappada-padaki urane. Bapak. Wah, semangat ni seddi Bapak ese. Iyaro idi, Pak, mape nengka iye mate tutu ko terriki. Ternyata, Pak, maddampa-dampang. Pada-padaki burane. Nah, salah siddinna itu. Macam mana mo pawiro? Ternyata itu uranewe sumber dosanya paling banyak adalah dari mana, ke de makkunrai mette tu? Dari mata. Bahkan bapak tadi anda yang bilang, kaita-itai. Kadang mettong kaburane lele ka mata-mata, akhirnya katama-tama paccappurunna kateme-teme. Nah, iya bener, anu burane buaya iya. Astagfirullahaladzim. Itu matae, Pak. Bahkan ada itu biasa, de Ustaz, matoana iya diufoji nu makkuatu. Doi. De umateppa, Pak, ko makkeda matoana diufoji nu makkur. Nasaba engka yaseng Manado. Pak, Bapak, Ibu, engka yaseng Manado. Mohon maaf, jangan tersinggung orang Manado. Aga yaseng Manado, matoa mani namaega kedo. Aja, makkeda kami matoa na di, jangan sampai Manado ki. Ataukah STNK sudah tua nakal kembali? Siruntu si sibawa Portugal, kelompok orang tua gatal. Engka tongeng tu makkuatu. Hati-hati. Jadi ini, Pak, mata. Hati-hati dengan mata. Makanya, Ibu, kita ini sebagai perempuan, tutuplah auratnya, Ibu. Narekko loki pasai majilbab-jilbab moki ro. Alhamdulillah. Tapi ko noki boleh untuk mangessu care-care majilbab moki ro. Ya mana na pelakunna. Madaster ponco mi tu. Iya, engka lalo ko kampokku, Pak, subhanallah. Kadang itu ditegur, "De' tojo marigaga na ustaz, matoana." Masa makkawi-kawi nappa lo sappa dokkelo ro? Iya, mega tu ku kampung-kampung makko. Nasa matoana ustaz, de' tu ga melo ko ya. Jangan sampai Manado. Jangan sampai ada STNK. Apa tadi? Ibu. Iya, jangan sampai Manado, matoa mani namega kedo. Pamega tutu makkekki Manado tongengnge. Akhirnya awalnya dulu mang HP kome-kome. Pas mang HP lebbai, macca toni mak TikTok. Wih, ndoe. Macca toni goyang TikTok mak suba. Cinna ku reddu isinna memang. Astagfirullah. Ada betul Manado juga itu. Makanya hati-hati. Ini kita laki-laki, mata sumber dosata paling banyak. Makanya perempuan tutup aurat. Ajarkan ke anak-anakta, Ibu. Terkadang anak lo massikola rapat jilbabna, lisu massikola de' wiseng kenro nataro jilbabna. Nah, ero macam mana kita, pamega talolongan. Hati-hati kita ini laki-laki ini bahaya. Makanya laki-laki ini kita harus menundukkan pandangan. Jangan ki sembarang, Pak Bu. Tapi bilang bapak-bapak ustaz, wasengnge je iyaro dalle mutoje ko makkuaro, dalle sako narekko labo mi iyaro makkiyolota, tapi kapan ipateruni pakkita tania na dalle iyaro dosana. Iya. Makanya hati-hati. Kita kembali ke perempuan. Meloni bosi lopu itae. Ibu. Mapatosi pale di makkunrai ko terriki iye apa timue tutu. Engka naro mette kacimu-cimu, tani to ya pau ya idi mo. Ternyata sumber dosanya perempuan paling banyak itu adalah dari macam mana mo pau, Pak. Tapi ko engka sipulu-pulu matu. Nappa engka to massebbu kalifana sedding. Makkebbisi ha makkeda besti, sebbunna wono iyaro besti. Pada ko siminggu ni dena lio. Manengka iyaro tu massebbung, yurusu kalifana to yurusu, cenna kalifata to na yurusu. Ada-ada saja begitu. Hati-hati. Ini perempuan. Mohon maaf, tidak semua ya, tapi sebagian besar. Dan memang sumber dosata kita perempuan paling banyak darimu. Bahkan saya lihat, Pak, ko wite tappa-tappana maneng makkunrai wennie. Saya lihat ini perempuan soleha semua ini. Amin. Saking meragukannya dia mengaminkan. Ya. Tapi bagaimanapun solehanya, saya lihat ini perempuan biasa mana nanuko lakkenna ini. Ro? Iyanaro tu micawai rupa antara korban dan pelaku maneng iro. Biasa maneng. Ibu, madampe-dampenga. Bukan berarti saya bagaimana dengan perempuan, tapi memang begitu. Ternyata penelitian, Ibu, penelitian dalam ilmu linguistik, subhanallah. Dalam ilmu linguistik ini, ilmu bahasa. Saya jurusan bahasa Arab, Bapak Ibu, kita belajar psikolinguistik, kita belajar linguistik. S1, S2, S3, saya selalu pakai, apa, saya ambil selalu jurusan pendidikan bahasa Arab. Kita belajar linguistik dalam penelitian, bahkan banyak ini, apa ini, penceramah, apa itu namanya itu, yang selalu menyampaikan juga ini. Dan ternyata waktu saya kuliah itu sudah lama kita dapatkan. Iyaro pale makkunraie, lalenna sesso siwennie, Pak, harus metto messu 20.000 kata. Iya. Iya, dalam ilmu linguistik, penelitian. Artinya tania pau ya, gege. Ada dasarku. Ternyata perempuan itu harus keluar dari mulutnya sehari semalam, Pak, 20.000 kata maksimal. Mega metto. Beda kalau uranewe, Pak. Uranewe 7 ribuan ji. Ya, ilmu linguistik. Ini dalam penelitian, 7.000 mi di uranewe. Makkunrai 20.000. Makanya ko de' namassu 20.000 tu, Pak, kadang matinro matu mannoko to. Matinro ni matu, mangi ngomong, Pak. Ya, anu, manu, memang ya, to. Oh, dia. Mengigau. 20.000 kata. Minimalnya berapa, Ibu? 16.000 kata. Tawa dua namo panoranewe. 16.000 kata. Makanya itu perempuan bahaya. Narekko loi mabbali bola, sipa dua mi jolo masih aman-aman, tuda-tuda. Toh? Tapi narekko manuni matu, nappa engka sibali bolana siddi gennenni tellu, oh, engkani siddi paringkalinga, engkana siddi provokator, engkana siddi magala mappalattu. Oh. Bahkan ko tu fenya sillabe yesi ricarita. Tu malabba dacculinna suali yesi ricarita. Engka maneng, yang penting kaweddingngi nacarita. Ada-ada saja. Hebat tu makkunrai ke pannang aku imu. Iyaro paherangnga, nisseng maneng muro alena fa, tapi de tu namelo sadari. Ini. Makanya, hati-hati. Untuk supaya keluar 20.000 kata, kita, Pak, beberapa ribu kata, maka perbanyak berzikir, bersolawat, baca Al-Quran, supaya keluar itu ribuan kata. Ibu, siaga onna ero perempuan maksimalnya? 20.000. Minimalnya 16.000. Paling cedde 16. Lalenna sesso siwennie paling banyak 20.000 kata. Ko 16 termasuk mi zona aman. Tapi, Pak, aja tapakkarede-rede. Namun messu 16 yatu, engka mopa sisana. Tapa tapakkarede-rede, tambah rede. Yatu makkunrai, Pak, aja na makkeda anu rede, Pak, na tambah rede, anu metti lagi na rede mofa. Aga bettuanna, 10 ni tau labo masalae, nappa engka masalah baru, oh, rede femu yaro 10 tau. Makku memang ko 10 tau labo, makku, oh, dewa. Ai, podo oda. Itu memang. Mohon maaf, Ibu, jangan kita tersinggung, Ibu, ah. Ya, napa de naga deceng lake, de gaga, ino kosi. Pokoknya, Pak, Bapak, ah, kuasa de na tammette. Pak, ada ini tipsnya ini, supaya namo maga nokona na beneta matu, yang kalinga bawang manifa. Makkue kan tessenni onna to, siaga maksimal naro paling banyak, Pak? 20.000 kata, 20.000 kata. Makanya, Pak, narekko mannoko i beneta baja sangadie, engkalinga bawanni. Mapi nengka engkalinga bawanni, anggani makkeda lagi kejar target kasi 20.000 kata. Apa ko maniro? Ilo niaga. Anggani kaya kejar target, oh, annoko na fademe tu na reppi 20.000 kata. Ko perlu tuda-tudangi, pakessing tuda-tudata maringkalinga. Iya, lo niagi kasi, makku metto mani aro. Ini bukan saya yang katakan, tapi penelitiannya seperti itu. Makanya ada semua kaitannya dengan kematian ini. Apa kata Allah terakhir ini saya sampaikan, "Yauma nashhadu alaihim alsinatahum wa aidihim wa arjulahum bima kanu ya'malun." Engka esso matu, Bapak Ibu, di yaumil akhir kita akan dihisab nanti, semuanya akan bersaksi di hadapan Allah, termasuk lisan kita. Iye timutta tapakke guna moiga, apa? Massikri, maringerro ri Fuangnge, mangaji, baca Quranna Fuang Allah Ta'ala, ataukah sibuk menggunjing, menceritakan aibnya saudara kita. Begitupun tangan kita, tapakke guna moiga, sappa dalle halala, ataukah sappa dalle haram, mengambil haknya orang lain, ataukah hakta sendiri. Terkadang loki darre, iyite lokana tauwe matase, nappa yale padahal tania darre lokata. Tabawa ko beneta engke darre lokae, pole darre, ternyata tania lokata. Itu berarti mengambil haknya orang lain. Semua akan bersaksi. Kaki kita bersaksi. Apakah kita melangkah ke masjid, tempat beribadah, ataukah kita sibuk untuk melangkah ke tempat-tempat maksiat? Semua akan bersaksi karena dunia adalah alam syahadah, alam persaksian. Mudah-mudahan nanti di hadapan Allah mancaji sabbi madeceng manenni pertemuan kita malam ini, karena anu deceng tajokkangeng, semuanya akan bersaksi dengan baik. Insya Allah, begitupun almarhumah, pura napassukku agama sellengnge, nenreke waramparang beribadah haji, semuanya akan bersaksi di hadapan Allah, namuare'i, insya Allah, to fadangka maneng namatu sipulung ri surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, tentu Bapak Ibu, ini saya biasanya ndak bisa lama-lama memang ceramah, karena ya ada biasa itu pantunnya. Ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap, bertele-tele. Tapi yang pasti Bapak Ibu, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Ya, tapi engka tu parellu. Engka tu parellu, ya. Ikan cakalang, ikan gabus, jangan pulang Pak Ustaz sebelum kuenya dibungkus. Ya, ko degaga pale, usahakan cedde'mu. Bercanda ki di. Ya, baik Bapak Ibu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, saya minta keikhlasan hatita semuanya untuk kiringi barakka'na Fatihata. Itu jelo ri ale malebbina almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. Ala hazihin niyah wa ala kulli niyatin salihah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala khususan almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. Laha al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Begitupun dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Kasihani mereka, ya Allah. Begitu cinta dan mengasihani kami di waktu kecil, ya Allah. Allahumma hawwin alaina fi zakaratil maut. E Puang, palomekki kasi ri gau engkata matti mengalami yasengnge zakaratul maut. Wan najata minan nar. Mupabelaki pole neraka paccallammu, Puang. Wal afwa indal hisab. Nekia maddampengki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wat thalj wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa adkhilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitatina khususan almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah. E Puang, taddampengi kasi atassalanna almarhumah, Puang. Nattungka de nattungkai, Puang, taddampengi maraja, Puang. Ri gau engkana pura mappedeceng, Puang, wale'ni sining pappedecenna nasaba deceng to, Puang. Ri gau engkana pura makkasuwiyang, Puang, tarima sining amala pakkasuwiyanna. Pura napassukku agama sellemmu, Puang. Passukku-sukku toni onronna ri sesemu, Puang. Pancajingenni kuburna pole raudatan min riyadil jannah, dari taman-taman surga pammasemu, Puang. E Puang, engka ana wijappuna nasalai. Elengngi asabbarakeng, keikhlasan, mamuare asabbarakenna nennia keikhlasanna musellei siaga egana pappedeceng, Puang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhumah Hajjah Siti binti Fuataibah, mamuare engkau termasuk jiwa yang tenang dan engkau tergolong hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Laha al-Fatihah. Kembali kita tujukan ke almarhum. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, sebelum saya serahkan ke MC, saya dari Parepare, Parepare terkenal dengan roti mantaunya, narekko loki Sidrap terkenal dengan apa pellanya. Degaga hubunganna siba ceramai, nasaba purani doae, mantau na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi.